Rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa mallulla maqilla wawqillaykuna pallaykuna karariki chaykamuchkanchik rimarininchik nisqawan paqarin revista semanal rimarininchik rikaw imaynalla kaykunalla kullachkankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqariki chaykaramunchikña rimarininchik nisqan programallanchikwan punta qallaypiqa riki hatun rimakuykulla hatun taytapa sutinpi hinaqariki willakuykunamanña apurawllaman riki yaykullasunchik wawqichallay panichallari willakuykuna kachkan noticias internacionales pero chaykunataqa churasunchik hamuq programapaqña riki aw. Ah, bueno, kaypis turimachaykusunchik riki aw. Kay hanamanta karqa, bueno, a ver, ahora sí. Ah, wawqillaykuna pallaykuna qarqurullanku riki 11 venezolanokunata riki aw. Venezolanokuna riki yaykumunanku kunanqa chay visa nisqanniyuq. Manaña chaynallaqa riki aw puntakunataqa riki chaynaña yaykukamuqku wasinkuman hinaña papelniyuq mana papelniyuq pero kunanqa visayuq riki aw y mana papelniyuqkuna kay Perú suyupi kaqkunapas chay papelninkuta hurqukunanku mana chayqa ripuchakunanku riki wawqillaykuna pallaykuna pero chaytaqa nichkanku riki aw mas control kan hinaptinqa astawanchik pakan pakan yaykukamunqaku huklawninkunata chayqa karqam riki puntatapas anki chay fácil yaykunapaq kachkaptinpas pakan pakan uchkunkunata huklawninkunata mayunkunata chimpakamurqaku uchkunkunata nichkani porque controlpa mana kanankunataya chaytami uchkukuna ninku riki aw parte donde no hay control wawqillaykuna pallaykuna kay 11 venezolakunata riki hapirullanku frontera hamuchkaqta paykunapaq manas chay papelninkuna kasqachu atin kutirachinku riki chay bus interprovincial nisqanta riki aw paykuna riki Limaman hamullachkarqaku paykunata riki hapirusqaku kay distrito Zorrito región Tumbes nisqallanpiraq riki aw y chay riki paykunata nin riki aw ripukuychik kutikuychik kutikuychik wak llaqtaykichikman nispa riki Ecuadorman qaryarullanku wawqillaykuna pallaykuna hinaspataq nichkan riki sichum qamkuna sutikichikmi ña qillqasqaña kachkan llapa kutimunkichik hinaspaqa uchku wasipim tiyarukunkichik por delito contra el orden migratorio nispas mancharichinmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki ya 65 venezolanokunas yaykumuyta munasqaku hinaspa riki mana atimunkuñachu porque ña kachkanña riki control wawqillaykuna panichallaykuna pero chay controlqa riki chay lindallapi riki ña nichkaykichikña huklawninkuna kachkan riki mana yaykumu atinanku riki niqsunchik ya mana controlasqa mana yaykumu atinanchik mana controlasqakuna kachkan riki fronterakunaqa riki lindakunaqa entonces chay lindallapi riki chay control kachkan riki pero mana yachaq huklawman rispaqa pantarunanmantas mana rinkuchu wakin ya wakinninkuna pakan pakan huklawninkuna chimpakamuchkanku riki aw. Chaynataq Defensoría del Pueblo nichkan riki aw kay Tacnapipas Tacnapipas kachkansi riki wawqillaykuna pallaykuna 20 runakuna mana yaykumuyta atichkankuchu mana pasaporte ni visa kapusqanrayku chaypitaqsi kachkan riki machuchakuna payachakuna y warmakunapas nispa riki nin chaynata riki chay Nela Herrera presidenta de Fundación ONG Ocavicen nisqan riki aw Ocavis Ocaciben chay ONG ta riki Estados Unidos yanapasqan kicharurqaku riki aw venezolanokunata pusamunankupaq chay riki nin ari amaya waraqa mañaychikchu tayta mamanmi kaypi kachkan nispa riki aw ñami tayta maman kaypiña tarikun nispa riki aw bueno kay internet kaqlla ripukun imayna chayqa chaynata riki nichkan wawqillaykuna panichallaykuna chaynaqa nichkan riki aw pasaporte riki cuestachkan entre 260 a 370 dólares mientras venezolanokunapañataq sueldochallanqa haykam 4 a 7 dólares hinaptin hayka watataq pasaporte rantinallankupaqraq llamkapakunanku pasaportes cuesta 216 dólares a 330 dólares Venezuelapi, Perú suyuman hamunankupaq. Pero ganankus paykuna 4 a 7 dólares chaynachallatas gananku, hinaptin hayka killa hayka wata llamkapakusqankuwantaq chay pasaporteta rantillanmanku, paykunapaq chayna sasas wawqillaykuna pallaykuna. Mientras ñuqanchikpañataq kay Perú suyupi kaqpaq 216 taqa riki huk torollawan rantichaykuswanchik riki huk toropa chanin hinalla chayqa riki wawqillaykuna. Haykataq huk toro cuestan wawqillaykuna. 330, 20, 300 llatan churaykusun, 3 por 4, 2200. Un toro puqusqaqa hasta puchunraq, puchunraq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna tupachisqaqa chaynamá rikaw. Entonces, kunan ñuqamantaqa allinmi chay control kanan wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchiktapas huk law llaqtaman riptinchik controlawanchikmi. O sea, mana ñuqanchik ñuqanchiktachu, pero munaswanchik riyta hinaptin controlawasunmiki. Kachkan quizás ayllunchikkuna ripukuyta munachkan huk lawkuna, kay Perú suyupiqa kanñachu llamkapakuy, sasa llamkay tariy, mejor ripukusaq. O parejatapas tarikurunku huk law extranjerota, pero papelnintami completota apakuna. Chay papelnin kaptinqa maymanpas yaykunqa. Estados Unidos, Europaman, Chinaman, Rusiaman, maymanpas. Venezolanokunaqa riki mana papelniyuq hamuchkanku wak llaqtamanta riki aw. Ri kay huk law llaqtakunapi llamkapakuykuspa hamunmanku, pero paykuna riki ninku wak mana allin willakuyta mirarachinku, pero suyupiqa barato wakpiqa llamkapakunkichik, wakpiqa hasta gobierno regalanmi.